Саха театрын уостубат номоҕо диэн РСФСР үтүөлээх уонна Саха СССР норуодунай артыыската Дарья Слепцова туһунан үгүс киһи ахтар. Айылҕаттан уһулуччу талааннаах артыыска 1915 сыллаахха Таатта улууһун Уолбатыгар күн сирин көрбүтэ. Театр сыанатыгар бастакы оруолун «На дне» спектакльга ойнто олорбута. Ол кэмтэн ыла алта уонча кэриҥэ чаҕылхай образтары айан саха театральнай искусствота сайдыытыгар ураты суолу хаалларбыта. Ураты кэрэ куоластаах артыыска Дарья Слепцова Таптал драмаҕа Кэтириис итиэннэ Күкүр Уус спектакльга Күннэй оруолун толорон, чахчы да уһулуччу талааннааҕын арыйбыта. Кини аатын үйэтитиигэ Саха театрын коллективэ элбэх үлэни ыытан, Дарья барахсан диэн кинигэни бэчээттэтэн турар. Дарья барахсаҥҥа кинигэҕэ кини туһунан дьоннор суруйбуттарын киллэрдим. Ол хаҕанааҕы отутус, түөрт биэһин сыллардааҕы улахан ыстатыйалары киллэрдим. Уонна Дарья Даниловна оруолларыгар түспүт хаартыскаларын, олоҕор түспүт хаартысканы төһө тугу булбуппун барытын кыбыттым. Ону таһынан саамай биир улахан музейынан дьарыктанарым быһыытынан оҥоруум диэн кини оонньообут оруолларын эридьиэстээн биэһин икки оруолу буллум.